Gatho muno ni undu wa gucoka kezia wa Kariuki hamwe na Kiengei Bishop Ben riu ni monekana ta maingirira bara ino ihiuhite take ya Dama na Muthoni wa Kiruba. Kezia wa Kariuki muthenya umuthi joined Muthoni na Gathemba kuria gwa Kameme no before na majitie interview Kezia onekana kunyita mundu gwitwo Muthoni wa Kiruba guoko na njira go post bisha ino akionekana ta aragi support Muthoni ya what she is doing kuri Dama na oho twagikorwo tukiona ndeto ino igithie na mbere riria magikorirwo makiingira on air kuria gwa Gicanjama kuria Kezia agikorirwo akiegutia bereka kana jagi akiuga cai kundu gucoka kunyuo tondu ni urarehe Gicanjama muno. Bishop Ben Kiengei ritani onekana ku join Kezia na Muthoni ari ndeto ino irakigutha Dama live guku nenda-ini na niho Kiengei agikorirwo akiaria akionania we akorwo akiingirira ndeto ino na njira ya thayo haria akorirwo akira Muthoni wa Kiruba ati ndakwareria ukaigua taine riu ni gwakea na thayo ukionekana ta Kiengei akirairia akiareria Muthoni kuona before thaigire hwaini wa ira Muthoni no gucokaniria aragicokanagiria miario na Dama uria urakionekanite gukirakario ni miario iria Muthoni aragikorirwo akimuikiria. Andu ni makoretwo makimwira ati agerire gukoyo agikinyukia ikinya ria kiwatho kuri Muthoni wa Kiruba na Gathemba nindu wa allegation icio maragikorirwo makiuga cikigie we gukorwo agitwarithia na mbere maundu makigie wash Dama ndacoketie kana hihi ni agukorwo agitacukia makinya ma kiwatho kuri Muthoni wa Kiruba na chef Gathemba no nionekana gukorwo akiuga ati we gwake ni gwakea wega na wira no kurutwo urarutwo agikorwo akionekana guteaniria aria marakiuga ati we akirutaga wira wa wash akionania ati mawira make ni makiuikaine na wira gwake no kurutwo urarutwo niguo andu makiethere uboco wao wa o muthenya. Ndeto iria iragithie na mbere gukuguthithio guku nenda-ini cikigie Muthoni wa Kiruba na Dama magicokaniria miario na Kezia wa Kariuki na Kiengei makionekana kuoya ikinya ria gusupport Muthoni towards Dama ndigutederithia ndeto ino makiria. Make sure ni ura turn on your notification.